tati, toʻo e foʻi ʻāpeleki ʻolunga. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he faingamālie ko eni, pea ʻoku ou vahevahe pē eni, ʻoku ou tui pē ʻe hoko ko e tokoni mo e fakalotolahi kiate kitautolu ʻi he akonaki ʻoku tau fai. Fuoloa taʻu mai foki eni ʻetau haʻu he ʻEiki. Pea ʻe ʻi ai pē e taimi ʻoku totonu ke tau fakaʻatā, ke tau fanongo ki ha leʻo ʻo ha taha moʻui foʻou mai ki he ʻEiki, ʻa ʻene talameʻa mai mo ʻene vahevahe mai e ngaahi aʻusia ko ia ʻoku nau aʻusia. Pea ʻoku totonu ke tau fiefia ai. ʻOku ʻi ai e taimi ʻe niʻihi ʻoku tau ʻafungi, tau hanga ʻo taʻotaʻofi kinautolu. ʻAneafi ko e ako lahi ʻa e ʻEiki kiate au. ʻI heʻeku haʻu ko ē ʻo tangutu he sea, ʻoku tō hifo ko ē foʻi ʻāpele pē mei he funga tēpile, ʻoku ui mai. Ē? He ko ʻeku faʻa ako ʻi hoku ako, talaange, ko ʻene tō ko ē ha meʻa, talaange, tō hake ki ʻolunga ʻo tuku ai. ʻAneafi, ko e toki hoko ia ha meʻa pehē, ē? Ko e tō ko eni ko ē foʻi ʻāpele, ui mai hoku foha, tati, toʻo foʻi ʻāpele ki ʻolunga. Kāinga Kalisitiane, naʻe fanongo ʻa ʻĪlai kia Sāmiuela. ʻOku ʻi ai pē taimi ʻe fakaʻatā ʻe he ʻOtua ke tau fanongo ki ha leʻo ʻo ha tokotaha moʻui foʻou kuo ne haʻu ʻene moʻui he ʻEiki. Tau fanongo, ē? He koeʻuhi naʻa tau pehē, ʻō, kuo fuoloa taʻu mai ʻeku moʻui, ē? ʻOku ʻikai te te fie fanongo kita ki ha taha. ʻIkai. Totonu pē ke tau fakaʻatā hotau loto, ʻe ʻi ai pē e taimi, ko e taimi ʻo ʻĪlai pea mo Sāmiuela. Fanongo ʻa ʻĪlai ki he lea ʻa e ʻEiki fakafou ʻia Sāmiuela. ʻOfa atu ki he taha kotoa pē, he ope.